Bendingaboni kakuhle. Praise the Lord. Bekumnyama kanye. Hallelujah. Kukho Pastor Viman badark. Praise God. Ndawujonga apho tata u-H nabo akho nto ngathi iyathembisa. Hallelujah. Noba ndijonge kweli cala likadedi. Yho a-a. Hayi akuthethi kumyoli. Praise God. Jesus. Kuyakhanya ke namhlanje. Praise God. Yellow bone. Ngasemhlabeni izandla nje. Praise God. Umncinanana kunalo. Praise God. Uma simamele kakuhle le nto ithi ithetha ngo-superior. Usuperior ke ngumntu one-authority ngaphezu kwakho okanye ngumntu omkhulu kuwe okanye it is the commander. Praise the Lord. So lona ke ume njenge-commander. Praise God. Amen. She is representing God. She is also representing our leaders. Hallelujah. And this one is the submitter. Hallelujah. Lo nguwe ndim. Praise God. Now ke kuthiwa it is the action. Usho ukuthi xa usenza i-submission awuzovela uhlale nje ungenzi into but kukhona i-action that you need to do. Praise the Lord. Now ukuze uyenze ke le action kufuneke umamele the commander ukuthi ithi. Praise God. Allow me ke to say submission goes together with obedience. Praise the Lord, as it has been said up. What is obedience? It is the act of following rules, instructions, or commands given by someone in authority. Praise God. Now, this one is responsible, hallelujah, to do anything that the commander is saying. Praise God. Or to live under the rules or instructions of the commander. Praise the Lord. So, ithi ke le nto bathandekayo ukuze siyenze le action funeke siqale kuqala simamele ukuthi command ithini. Praise God. Andiyazi noba am I making any sense na apha enkonzweni. Hallelujah. So ukuze ibe kanti lento iyenzeka okanye le circle, praise God, iyahamba ngendlela ekumele ibihamba ngayo, konke kuxhomekeke kwi-submitter le. Praise God. If the submitter fails to do what the commander is commanding, then sinayo ingxaki. Hallelujah. Praise God. So this one ukuze enze what is commanded, nakanjani bazalwana kudingeka ukuthi abe obedient, praise God, to the commander, because he cannot do anything that she is commanded to do if she is not obedient. Praise the Lord. Nam ndiyakhona ndihlale apho uhlala khona, amawenu abe ngamawethu, Thixo wakho abe nguThixo wam. Athi ke ngoku ndiyakufa apho ufa khona, praise the Lord, ndingcwatyelwe apho nam. Praise God. Those are words of submission. Hallelujah. Kuthiwa ke they went to eli lizwe lakwaJuda. Praise the Lord. Afike aqaphele ukuthi no, amongst these ladies kukhona umuntu engingamazi. Praise the Lord. So ndiyafuna ukuthi ke i-submission oyenzayo iyakwazi ukudonsela amehlo kuthi bekhona abantu, bekhona endaweni noba bekhona kwi-auditorium, haleluya, kodwa kube khona lento izodonsa i-commander, praise God, idonsa I don't know how to put it, but there might be people, lots of people. When amongst those people ube recognized because of submission, hallelujah. So uyafika uBohazi uthi, "Noma there is this lady engayaziyo apha kule ntsimi, who is she?" Chazwe ke ukuthi ungubani, praise God. Number two, there is favor kumntu osubmitayo, hallelujah, because kuthiwa phayana kwakukhona a rule ethi kuvunwa kule ndawo kuphelwe apha, praise God. But ke ngoku uBohazi uthi yena makayekwe uRute nokuphumele kweli cala abanye abantu bangaphumeli kulo. So that means uRute found favor in the eyes of Boaz, hallelujah. So ndithetha nge-power of submission, power of submission, praise the Lord. Uthi myekeni avune ayoqhina kule ndawo afuna ukuqhina kuyo, praise the Lord. Bhayibhile ke ilithi wavuna uRute, wahamba no Isivuno. Xhosa bangcwele. Isivuno. Nkosi did wahamba nesivuno that was so huge, praise God. Wagoduka naso. Naw xa efika kumamazala wakhe uyatsho ukuthi, "No, ndidibene noBohazi," and Bohazi kuthiwa usisizalwane somyeni wakho, praise the Lord. Now i-commander ke ngoku imnikeza i-instruction, praise God, hallelujah. Uthi iya ke ngoku phaa kuBohazi, praise the Lord. Bethe uNaomi is the commander, praise God, and uRute is the submitter. Now ithi commander, hamba ke ngoku wena uye kuBohazi, haleluya, uzufike ke ngoku wena ungene apha ezingubeni zakhe, but ujongise ngezantsi, praise the Lord. Ndithanda ke uRute akabuzanga mibuzo mininzi, haleluya. Uthethile umama uZ apha, wathi uyakwazi uthetha umama umpostile. Abanye baphikisa uba why ndengizawutsho ndengizitsho, praise God. Now uRute apha did not question anything but wamamela the command, haleluya. Wabe sewuyafika ke wangena ezingubeni zikaBhohazi, wajongisa ngezantsi, praise the Lord. Kuthiwa ke ngoku wothuka uBhohazi, wathi, "No man, kukhona umntu alapha ezingubeni zam, makhe ndikrobe, ungubani?" Praise the Lord. Yachaza ke intokazi ukuthi ndinguRute lowa, praise God, wambona entsimini, haleluya. Wathi ke kuba uBhohazi yindoda kaThixo, praise God, engenabungozi, wathi ungaxeleli mntu, praise God, ukuthi no ungabonwa nangumntu ukuthi wena ubulapha, haleluya. But xa sesiraflisha esi story, kuthiwa uRute became the wife of Boaz, hallelujah. The power of submission, praise God. Ukuba bangcwele simlalele uNkulunkulu, hallelujah, kuyo yonke into asicommanda, obedient to his word, praise the Lord. Ukuba abazali bethu bekhona phambi kwethu, praise God, besiyalela ngezinto, hallelujah, sizenze ozo zinto, usukuthi kukhona in the future amaqithiqithi esiwafumanayo, praise the Lord. Ngoba kule ndawo sifunda kuyo, ngexesha uRute ehamba noNaomi, uhambe engenathemba lawuphinda tshata, praise God, ngoba uNaomi umxelele kakuhle wathi, "Mna sendaluphele," praise God, "there is no way, it is impossible ukuba ndingaphinda ndibe nabanye oonyana," praise God, nokokuba ndinganabo, hallelujah, kodwa it will take so many years ukuba wena. Ndizawufumana ntoni? Praise God. But she was obedient to the rules and instructions of her commander. Hallelujah. Times ukuba nemibuzo emininzi, bangcwele, kuyasilibazisa, praise the Lord, kusiphosanisa, hallelujah, nezinto ezinkulu ukuba wafuna ukuzenza ngathi, praise the Lord, because we want to know too much. Hallelujah. It is better ungazi lutho kodwa umamele the instructions or the rules of your commander. Jesus. Shatamakosi lamahosana. Sixakene nebandla namhlanje lifuna ukwazi kakhulu ukuba kuthiwa makwenzele, bathi kutsho ba. Praise the Lord. Sifuna ukwazi kakhulu, kodwa ukuba singahlala kwi-rules and the instructions of the commander, kungakhona amaqithiqithi okanye zingakhona iy'busiso esingaziboni, praise the Lord, ngoba uRute never saw it coming ukuba angaphinda atshate kwakhona. Praise the Lord. She never saw it coming, but she was a woman, praise God, who was so submissive. Uthi noma ndizuzile noma ngizuzanga, kodwa ndizoyimamela i-commander yami enguNayomi. Shatamandoko sitalimande libakho sitaliprahasuto. Ingathi ngakubuza ebusuku ukuthi wena unamathele kubani? Namathele kubani? Shatamandoko sitalibasaya. Unamathele kubani wena? Uva bani? Shatamatoko sitalibasaya. We have abazalwane in our generation abasava nokuthetha kaNkulunkulu, haleluya, ngoba banamathele kwezinye izinto ngezingezo zabo. Sengathi kuwe ndingathi ebusuku ndithi buyela kuNkulunkulu, unamathele kuye, ngoba uma unamathele kuye, unamathele endaweni e-right. Usathamandekhosi wagqibeleni umvethethe, unamathele bani? Ngoba ukuze umvethethe, praise the Lord, ukuze umvethethe udinga uhlala kwi-secret place, praise the Lord, unamathele kuyo. Haleluya. Ingxaki yakho, usike wahlala ebantwini, wanamathela kubo, uNkulunkulu awasakwazi uthetha, awusava ne-voice yakhe ngoba unamathele endaweni ezi-wrong. Shathamathokosi. Ilamandoni bakho shathani basayi. Sixakwe kumamela abazali ubuphambi kwethu xa sinamathele shanamanamanele khosayi, sinamathele kwiindawo ezingezizo shathaphakasuthanimanthe. Ukuba singakwazi uku-obeya bona, uyom-obeya kanjani lungamboni? Shanamakhosithanimanteke. Udinga abantu abazosithola. Ibhayibhile lithi abazithobayo kuye uyabaphakamisa. Kodwa mna ndithi xa ndithandaza, mayithwini, ndithi, "Baba, ngiyazithoba kuwe, noba ungandiphakamisanga, don't worry, kodwa ukuba mna ndiyayenza i-duty as the submitter, andinangxaki. Uba ungandiphakamisanga, andizithobi kuba kukhona i-reward, andizithobi kuba kukhona into endiyithenjisiwe, kodwa ndizithoba kuba ingumsebenzi wam ukuzithoba kuye." Jesus. for blessings. We don't look uba ndenzele uzandenzela ntoni yena, kodwa siyayenza le nto kube ngumsebenzi wethu ukuthobela. It is our duty. Kuba unalibamba loo nto uthi, "It is my duty to obey." Nto kuyo, but it is my duty. Noba ndenziwalanga nto, but it is my duty to obey. Noba ndisuzanga nto out of it, but it is my duty to obey. As long, Baba, as I am doing my duty, konke kulungile. Noba ndingazuzanga, kodwa ukuba ndiyenzile ekufuneke ndiyenzile, ngiyabonga. Ukuba Nkosi yam ndisakwazi ukuthobela kuwe, ngiyabonga. Elamakhosi andikhathali noba ndenzelwa ndenzelwanga, kodwa ukuba iduty ndiyenzile, Baba, ngiyabonga. Abanye abantu basakhangela ii-blessings ukuze babonge uJehova. Nokuba iduty ndiyibambile, ngiyabonga. Andisakhangeli noba kulungiswe ntoni, abalungiswe ntoni, praise the Lord, kodwa ukuba iduty ndiyibambile, Baba, ngiyabonga. Ukuba kuthiwa usathane imathokosithi, ukuba loo nto ndiyibambile, Baba, ngiyabonga. Andisayibuzi noba ibibekwe ngubani, andisabuzi noba lo mthetho uze nabani, kodwa ukuba ndiyenzile, Baba, ngiyabonga. Shana makhosithe mandene mekhosi roto boycotto sata payalibas. Ukuba ndenzele ndiyiyona, Baba, ngiyabonga. Andisafuna ukuyilanda usana makhosi, andisafuna ukuyazi ukuba ndiyenzela kuzakwenzeka ntoni. I do not want too much information. Hallelujah. Kodwa ukuba ndiyayenza, ngiyabonga. Makabongwe Jehova, makabongwe, aphakanyiswe, uyiNkosi. UyiNkosi, iNkosi. Ungulowo wayekhona intaba nethuli ingekabikho. Ndingangubani mna ukuba ndikho ndingangamthobeli? Kwanqumna ukuze ndibe khona, ke kufuneka kube khona yena. Ndingubani mna ukuba ndingangamthobeli? Hayi, size bazalwane saneyibindi eyinkulu, sinezibindi ezinkulu. Yazi uba ukube bengekho yena, ngongekho nawe, ubungubani ukuba ungamthobeli? Shathaphaya kapha ikaphaya phaya ikaphaya phaya phaya ikaphakatha ikaphaya kaphaya ikaphakaphakatha. Sengathi ibandla namhlanje cela bangcwele sibuyele kuye, siyolungisa ngokuthotyela. Ukuba woyiswa nguye, uzawuba thina babekuphela phambi kwethu. Ukuba woyiswa nguye, uzawuba sebathina dade, uzawuba sebathina mama. Kodwa i-comfort zone, mama, besixelele izinto masizenze nezinto masingazenzi. Bangapha abazenzileyo. Uzibhalele qophi. Ndicela ukwenza into ethile, into ethile. Bangapha abayenzileyo. I-obedience. We are lacking obedience. Sothi namhlanje buyela ekunamatheleni. Sotabakosita. Ngoba uMoya oNgcwele lapha kuthi nguye osixelelayo, nguye osifundisayo ukuthi kuyathonyelwa. If you have the Holy Spirit in you and you listen to the Holy Spirit, it will never be hard for you to be obedient. Ngoba Holy Spirit is the teacher.